2017-ӧд парашютно-десантнӧй полклӧн 98-ӧд гвардейскӧй воздушно-десантнӧй дивизияын восьтісны Россияса Герой, Чилимдінын чужлӧм Иван Владимирович Поздеевӧс казьтылан пельӧс. Восьтӧны сійӧс корисны мам-батьсӧ, Галина Николаевна да Владимир Ивановичӧс. 22-ӧд вося июль 27-ӧд лунӧ Херсон областьса Белогоркаын прӧтивник унаысь видліс орӧдны оборона. Миян юкӧнъяс зумыда кутісны инъяс. Гвардиялӧн подполковник Иван Поздеев петіс водзӧ. Резерв юкӧн отсӧгӧн ёна лыйліс прӧтивникӧс. Лои бырӧдӧма вит танк, нёль бронетранспортёр, миномётнӧй нёль рӧстчӧд да матӧ 60 мортӧс. Та бӧрын Иван Поздеев заводитіс веськӧдлыны бронегруппаӧн и эз лэдз пышйыны вӧрӧглы. Сы отсӧгӧн полк олӧмӧ пӧртіс став могсӧ. Но тыш дырйи командир кувсис снайперлӧн лыйӧм бӧрын. Россияса президентлӧн тшӧктӧм серти Иван Поздеевлы сетӧма кулӧм бӧрас Россияса Геройлысь ним.